Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. History re estemal goríballa buli, hás gorí Ruáingar báiyaindóre, Ruáingar elómdar, Ruáingar siyasi mahér ókkolóre, Ruáingar izzotdar báiyaindóre Allaye demakoré kúli douk, akol buddíre Allaye hefazot gorouk. Te ehón bout dhoilla hotá ókkol fúna zar. Hodún hodún báiyainde hoódde hoóde, Moge hoóde Ruáingare zulum gorí no faribó, militariye zulum gorí faribó de. Ruáingare zulum goríbar Mogottú honó hók nái. Baade kiyé kiyé híkka báfer, hoddúr foijjonto de asé de, yíanoré nizor ekkán akoliyot loiyaré hotábattí de hoó, añí yíanttú no zani. Toi kiyé híkka báfer, ar kiyé uggúa guruf banaiyóre mocuwara tuwar. Añára hás gorí fura Myanmaror mazé ze hálottán de asé de cúru óiye, rasta tuwar ewan óiye, yiánottú añáráttu niyolibar rasta ki? Untú Amerikaye de asé de PDF ore somorton goré, kintu eçé hottú Mog bagire somorton goré. Amerika kúla gorí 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 no fare, Mog bagi terrorist de tolla buli. Baade untú Cinaye military re somorton goré. Baade untú abbar PDF e de asé de añáráre Thaiyens Ruáinga lumi buli hoi mani loiye buli hoiyóre elan goré. Baade eçé kessú kessú siyasi party ókkol, Mogor siyasi party ókkol military liyaré baade surrender ói zar goi de dahá zar. Ibá óiye de Bangladecor Iliyas báiyor de asé de ekkán hotá, ibá de asé de mocuwara tuwar yíanolla buli sab alosona goró. Hajja yíanor mazé hondilla mocuwara asé yían doén hon. Baade Abu Majid báiyor ekkán video funilam de, añára Amerika sára de asé de kessú gorí no faijjum. Te Musolmane to ende ehón Amerika sára kessú gorí no faribó. Ze honó Musolmane, Musolmanottú ehón Allah duwá ói giyé goi. Ek Allah de asé de alemul gaibor mazé asé. Allah iballa, Allah, hé Allah de asé de hoddúr foijjonto biccác gorí yían añí no zani. Musolmane hoddúr foijjonto de asé de mukaddas toiyar goríyore Allar fokke asé yían añí no zani, yían zar zar gán te zane. Toi ín beci de asé de kereng gesu. Te yá baade hás gorí Mogor gán hoidde Moge Arkanor mazé buli no, fura Myanmaror mazé ze Moge átiyar dóijje, Mog ínottú de asé de honikore zulum goríbar, ítara dec banaibar átiyar dóribar ítarattú hók nái. Ibá zibá Islami uggúa channel buli hoiyóre Australiattú Cobbir bái, Cobbir bái falla ibár nam. Te ibá de asé de, Moge de asé de 2009 lóti de asé de kucíc goríyore aiyér en hoór. Te hoddúr foijjonto ibá de asé de, ibár boc hoddúr yó hozani. Moge hoñtté lóti kucíc gorí aiyér, yían zodi se 2009 lóti hoódde óile beci búl óibo. Moge de asé de kucíc gorí aiyér de, uggúa ekkán dec banaibálla buli 1962 salor lóti. 1962 salor lóti Moge de asé de siyasi lainor mazé, Bormar lói miliyóre, tar baade Ruáingare ducmon banaiyóre, baade Moge ekkán dec banaibálla saádde 1962 salor lóti, te tarare de asé de sózuk gorí diyallai. Newainga kemotat accíl, Onsaingottú hári liyóre, te ítarare uggúa Allaye sózuk diyé. Ín Allaye kafer óile kafer hálot buziyóre de diyé. Toi musolmane ki goré yían saiyé diri, toi musolmane ek fiṭṭa fiṭa háiye, musolmane kessú no goré. Te Mogottu ze Mog hodún ehón átiyar dóijje, ítarattú honó hók nai de, fura Myanmar mazé ítara átiyar dóribolla ítarattú hók nai. Manúic ín bout baáttu góille de. Ítara baáttu góille de yían hár ekkán foman asé fura Myanmar mazé. Toi hítara de asé de, baáttu gólileyo tarare de asé de, decór hók diye, tayensa buli hoi maniyo loiye, yá baade ítara átiyar dóijje, ítara de asé de, yían gom gorí ekkán de asé de, ítara dec birodi ham goijje, sontorasi ham goijje. Duniyar manúic bisar táito buli ítara de asé dóri dóri beggúnore fáñci dile honó yían onnai no óito. Toóu ítarare somorton manúic asé Amerika. Baade Cinaiye somorton accíl, ehón eri dibálla Cinaiye, India accíl somorton, Hasina accíl. Yá baade toóu Mog ínottú de asé de, honíkka mukabela goríbolla ítarattú odikar nai. Odikar yían banai diye Ne Win. Ne Win nize uggúa zulum háraccíl. Toi ítara de asé de Mogore e decótta buli hoiyóre mani loiye. Rohingya hé decótta tayensa koumor de asé de baade right tán hári loi félaiye. Rohingyattu loi óile Mogore diye diye. Te hétolla ín de asé de beci bála mocora gorá foribó. Sor hocoitta mikkúa gurúp to eçé kessú kessú bái ende baade hon bábe atac goré aññí yíano hoi no fari, hoóde gurúfor mazé hoóde edún edún sóti alamar haré hoór, haré no hoór, no zani. Baade añárar eén hálotor mazé cómo faile mottor zar zar botá tuáñttú báfa foredde ottór mazé. Ar gurúfor mazé bec hotá hoileyó tará de asé de hodún hodún manúic zalan ói zagói. Baade yían kibábe zalan ói hoi no fari, gurúp banaiyé de kiyólla iín hotá hoibálla. Te ehón de asé de añára uggúa de asé de hás gurúp uggúa bana foittó Rohingyattu. Hodún kessú manúic akoliyot ola manúic ókkol loiliyaré, baade decólla sóiyi báfa sinta gorí faré de endilla manúic ókkol loi añárattú hámaká uggúa gurúp banaiyóre añárattú de asé de mocorat gorá foittó. Toi añárar uggúa bái Mastor Cézauddin báiyo de asé de ehón, macállah, hodom maijjé. Toi ehón hoddúrot asé hoi no fari ba. Hamot asé de hétolla íbar hotábattári no fúnir, hédin ekkinir fúnnilam ekkán bídiyo. Toi híba de asé de bútore ham gorédde hétolla bóli de asé de koumoré hárottor mazé MS di no farér, misis di no farér, te dibo diri. Te añárattú hámaká uggúa gurúp banaiyóre, añárattú de asé de, añárar hálotoré keéngoríyoré, añárattú ki goríyoré thika foribó de. Añáráre eggúa endilla cúzuk diye Allaye. Amire muhtorome átiyar dóijje de, yían Allah bóli, ba muúmen de hétolla bóli, eén eggúa cúzuk diye de ottór mazé, añára zodi cúzuk íba estemal gorí no zani dóri, yían añárar gollot, añárar búl. Ín cúzuk aññí hondilla cúzuk dekír hoilé, duniyair mazé añáráre honíkka oboido hoibálla yó kanun ó nái, oboido hoibár manúic ó nái. Kiyá baade añára ehón cúzuk yían loi no zanir. Ze cúzuk kán Allar torfóttu gorí diye añáráre, yían loi no zanir. Ar de asé de aññí hotá hoiyúm, eçé kessú kessú midiyaré de asé de Ostreliyattú, Kanadattú, ar usu ókkole ham gorér buli hoiyóre hóbor ókkol, hóbor dahá de mukór hóbor. Óti ar usu e fólana zagar mazé maijjé de yían hoi no dahá. Yá baade aññí hotá hoiyúm, Ruáingar bútore ze cúzuk kán Allaye gorí diye, hé cúzuk yíanor uore zodi Ruáinga estemal gorí no zane de óile, te Ruáinga de asé de siro halot zulumot tákibo, Montar Abu Ammaror tonzim zulumot no táibo. Óde óde Ruáinga de asé de zulumot tákibo, Allaye cúzuk di diyan, Ruáingaye dóri no zane dóri. Ehón Ruáinga zedún tonzim táibo tók goi, zedún atiyar dóri guruf táibo tók goi, beggúnottú guruf ín bad diyóre, Abu Ammaror matahátor mazé elan goríyore añára beggún Ruáinga en hoiyóre, beggún Ruáinga boniyóre, Islami Mas, RSO, baade RNO, Munna guruf, Nobi Hosen guruf, Dhañitta Nurul Hakim guruf, ín nam beggún bad di, zodi se nizor aza-azi saádde óile, Allar fokké ham goittó mone hoódde óile, nizor rait loito mone hoódde óile, ín nam beggún bad diyóre, nam ekkánor uore de asé de beggúnottú mukabela gorá foribó. Asolor mazé RSO-r bútore honó gom manúic nái de no, RSO-r de asé de neta hóraf deri. RSO-r mazé óde hodún manúic to óde decór ham goríbolla goillé to. Manúic ínoré honó añára ham no goittó hoódde no. Toi Allaye ekkán añáráre ziyán cúzuk diyé, cúzuk yían loi zanibálla rasta dahái didde. Dol beggúlun, atiyaror nam, atiyaror guruf beggúlun de asé de nam bad di, céraf ek házar Ruáingar nam do. Añára Ruáinga en hoiyóre. Salvation Army yó de Ruáinga nam dibo de. Añára Ruáinga Army bos. Añára Ruáinga Army, añárar Arkan, dec Arkan, añára koum Ruáinga. Zibá niki Salvation asé, Salvation ibá bad dilam. National, International Rohingya Community en hoiyóre beggúne namoré de asé de bad dibar óile, uggúa namor uore zodi se Ruáinga nam yíanoré muúntu diyóre Bismillahir Rahmanir Rahim lekíyore, baade Ruáinga namán diyóre, Arkanor mazé ham goródde óile, Allaye tuáñráre izzot de náki no de, tuáñra sai táko. Goródde héndilla goródde óile, dolbazi ar de inutbazi, baade átiyar guruf hoggúa buli hoiyóre elan gorí, tar baade ham goródde óile, Allaye tuáñrattú ham no loibó. Baade yá baade kamiyab no óiba. Ruáingaré Ruáingaye mariyóre dóngco óiba, montottó Abu Ammaror tonzimoré dóngco gorí no faribá. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.